sa DCGB! Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, entra na sa Escaramuza. Supply na ini Kuya Ramir po kan kuryente. Day man kita naka dyan sa tanong. Nagkaperang beses na nagpalsok ang kuryente di sa sentro kan Legazpi. Puun pa nga ni Kuya Ramir ka kasubanggi dyan sa southern part ng Legazpi. Nagkakaigo po nin unscheduled power interruption. Sabi ni Ate Ange ipigpapaabot ko kasuhapon o kasubanggian mga concerns. May mga nakaantabay man na mga linemen kung saan ngaya itong line ngaya o feeder ngaya may nirehistro ngayang pagpalsok nin kuryente. Padagos man yung nagkukondukta po sindanin na tracing kung saan po ang posibleng may problema. And after man kaiyan, naibabalik man po, medyo nahuruhalaawigan lang dyan, mga alas 10 gayod ito. Tapos nakabalik sa mga alas 3 na nin maaga na po na ibalik ang kuryente dyan sa southern part ng Legazpi. Pero dumanda Kuya Ramir po sa barangay mi, sa Kagbakong. Until now, wala po nin supply nin kuryente. Nag-aga-aga po brand out dyan sa lugar na iyan. Anyways, marahay na po ang sitwasyon kan panahon digdi po sa sentro kan Legazpi. Pero dako ako mga nagkakahiriling Kuya Ramir na mga post sa social media, lalo na itong sa may parte po kan Visayas kung saan po tinamaan kan bagyong Tino puun pa po kaso hapon kung saan dakol na mga lugar ang ipigtaas po sa alert tropical cyclone wind signal number 4. Signal number 4 ipigpaluwas po yan kan Pag-asa. And sana ito pong mga nagkaaragihan, nagkaderestroso. Day pa ako nahiling na or day pa ako nag-i-scroll kay akan social media. Manungod po tabi sa kunpira mananggad sana wala man po ni nairehistrong casualty. And sana sa mga nagkaaragihan man po, luway-luway man po sindang makabalik, maka-recover man po tabi nga ni po sa destrosong daraka ni Bagyong Tino. Diyan sa may parte kan kasubagong aga, early morning pa, may nahiling na akong post sa social media manungod sa mga nakatambak o bako ngayon nakatambak. So balik kan tubig dagat na kadakol na klase man, iba-ibang klase po nin basura. Sabi minadangog ako dati na bako man nga ito hali nga digdi sa Legazpi, mga hali nga ito sa mga pagtraining ngayang mga lugar, tapos ipig-aanod diyan sa shore dalampasigan po kan syudad. Kasubago nakahuron ko si Sir Andy Marbelli, sabi na iyan nga sa mga basura hali nga duman sa mga bako lang sa mga residentes kan barangay Poro, kundi po tabi ito pang mga iba pang mga residente na bako lang hindi sa syudad kan Legazpi, kundi po itong mga hararani sa mga waterways. Kapag sinabing waterways, ito po sa mga pigaagihan ng tubig. It's either salog iyan, kale, kanal, kung saan ang mga basura instead na itapok po sa tamang basurahan, sa tamang tapukan. Pag may nakahiling na dayman ki close circuit television, wala man kitawong pwedeng makahiling, basta na sana pong ipigtatarapok dyan dahilan para ang basura iaanod o ibubulos dyan sa mga waterways na sa mga kanal, pasisiring po tabi sa salog, asin pasisiring na po tabi sa kadagatan, which is nagiging peligro man po tabi duman sa mga marine animals na niyaon dyan. Posibleng halimbawa ito baga may mga saradit narumduman ko sa program ni VP Henry Cayenzo sa programang Kaya. Itong sa mga saradit na particles na pwede pong makaon, may intake po kan mga sira and iba pang mga niyaon po dyan sa kadagatan na siyempre ito Kuya Ramir na sira. Halimbawa,
nadako kan para sira tapos ipapabakal po tabi sa merkado. Tapos babakalon man ka itong mga consumer, may epekto na po tabing may epekto na itong basura duman sa sira. At the same time, pag kinonsumo kan consumer, kan tao sa individual ito pong sira, pwede pong makaapektar iyan sa salud man po kan makaon ka ito. Kaya baga po ang pangapudan na maging responsable kitang marhay sa mga ipigtatapok tang basura sa nganing mapangatamanan taman sa tuyang sa diri at the same time mapangatamanan tapuan sa tuyang kapalibotan, lalo na po ngunyan na-i-experiensyahan ta na itong mga piga-apod na climate change na considering mga dati kaini mga panahon Kuya Ramir, medyo makulimliman na palibot, medyo nagdurudalagan sa naan uran, pero ngunyan mas dominated na ito Kuya Ramir, grabe po ang init ang namamatian. It's either bako nga ni direktang sunlight kan hali po sa saldang kan aldaw, bako direkta hali sa aldaw, kundi po tabi itong maski baga ragangdang na namamatian ta. And dating mga lugar na daiman po pigbabaha, daiman lalantupan ng tubig, itong may mga waranin mga history ni naglalangkaw ang tubig. Ngunyan po tabi igwanak yung mga nangyayari kaiyan. Manahilingan ako, lingaw ko kung saan itong parte dito sa Pilipinas na for several weeks, lubog po tabi sa tubig baha, itong mga eskwelahan. At the same time, may nagkahiling pa ako, Kuya Ramir, na maski kampusan to, di ko garing nasave lugar, kung saan ko to nahiling ta. Day na po nag-aawas Kuya Ramir tubig duman, which is nagkukos ng danger. Duman po tabi, ang primerong apektado ka ito, mga estudyante, sa ina po sila magkakaralase, mga learning materials po nila magkakadurumog, mga gamit po, arong nga kan tukawan, kan lamesa, magkakabarabad po yan sa tubig. Dagdag na naman yan, bata nga ni baga may mga reports na kulang po na po baga katangon yan sa mga classrooms. Kaya baga nag-i-implementar po tabi ni na shifting ng klase dahilan dakol ng mga estudyante dapat na i-akomodar. Ano pa ba? Itong tubig na stagnant duman, posible po tabi na istaranin mga namok na may darang dengue na posibleng maging peligro po duman sa mga, bako lang doon sa mga estudyante duman or sa mga teaching and non-teaching personnel, kundi po tabi itong mga naka-star duman sa palibot. And ngunyan po baga na medyo nagbabagsakan oran, tapos tagtod naman kaan mainit. Iyan mga pagkakataon na dakol-dakol na may mga vase, itong mga ruweda po ni na vehicle, nagkakaburugtakan iyan kitubig. Yan ibaga Kuya Ramir masetas. Duman kan ako igo ako duman kinahiling na sumasitas namin na dakulaon, tapos sa tahaw niya Kuya Ramir, di ko aram kung ano ang apo duman. Na anoan siya na garis sa sutig apo na pinya-pinya. Tapos, ang burak niya, Kuya Ramir, kulay pink. Pero before man siya magburak, halaubig na panon ang sa imong halaton. Tapos duman sa tahaw, na pag mauran, syempre, nakatihaya ito, mabubugtakan po tabi inin tubig. Kaya pag nahiling mo, pag naninigid ako duman, takan na sa paso ito, papati ulob ko, papainuruan ko, pag nahiling mo ito Kuya Ramir, may mga ang apod kaya na sa mga wuto-wuto, itong mga larva, ano ba ang tamang pagbasa? Larvae? Saradit po na, pig po na nanggad ka itong suhali sa eggs po kan mga namok na igo po nin dengue. Kaya maging maging maingat. Pati itong mga ano nga ni Kuya Ramir, ang apo duman simbaga ini, tapos pag gusto mong tubig, diretso ngaya kung pasiring ngaya sa drum. Ano nga ni po ito Kuya Ramir apo duman? Sagurong ba ang apo duman? So, pwede po itong maistakan man ki tubig, kaya dapat po na malinig man garara iyan. Pag, syempre, kung ang harong mo,
napapalibutan pa iyan ki kahoy, tapos mabaragsak iyan dyan, tapos mabuyong mag-uran. Dayman po baga nakakabulos nin tuloy-tuloy ang tubig. Dapat po siguruhon man po nindo na malinig po tabi iyan. Tanganing masigurutan na ligtas ang satuyang mga kapamilya and ligtas po katabilang mga individual. Maray na pagkauto kay Sir Homer Realista Lola, nakaantabay po ngunyan na pagkahapon. Maray na pagkauto kay Sir Andy Marbella, kan Task Force Kaayusan at Kalinisan. Pirang truck daw po ni na basura an nakolekta na hali duman po sa Barangay Poro, Legazpi City. Naramdaman po ito last time. Pigsugo ako duman ni VP Henry sa nasabing barangay. So papaabot bagang concern manungod duman sa Purok 1B ata ito. Mismo niya dyan sa may harani sa Boulevard. Naigo po dyan ki salog mananggad. Pero di mo na siya ma-visualize na salog. Dahilan po tatambak nin basura. Kaso bago minanadangog ako duman ki, pirang beses mo na nga ining piglilinig, iyong man nga giraro. Dahilan itong susalog po mismo, kung ma-visualize po nindo duman sa mga paradangog itong susalog na usually, nagbubulos talaga po dyan mahiling mo, tubig, tapos may minsan na may nagsasarabay po baga dyan ng mga saradit na klase nin sira. Ngunyan, dahil mo mahihiling kung may tubig mismo duman, dahilan may nakabugtak naman iba-ibang klase ngayanin kahoy. Itong mga mga old na mga kahoy, iba pa may mga styrofoam. May nailing pa ako duman last time na igwanin refrigerator. And iba pang mga klase nin gamit na dapat man ko na di man po tabi yan ipigtatapok dyan sa waterway. Ansar pa dyan, kaso bago naman na pagkaaga dyan sa may parte kan Macabalo River na maski anong esfersos kan barangay council kan barangay dapdap kada bes na maski yan ibaga morning, mahiling mo po dyan na igo talaga ki mga basura na nakabugtak dyan, nagralataw-lataw iyan sa salog po dyan. Dahil tayo na nga ni ito, asay duman sa mga hali, sa mga itaas na barangay, ito pang basura man na hali sa mismong dagat, na ipigbabalik po tabi, kada bes na nagkakaigwa ni na high tide. Pero dyan kaya dyan sa barangay Puro, maski po tabi wara ni na bagyo, wara nin raot nin panahon kada bes na may high tide tapos syempre balud po kayan medyo makusog po rapado po dyan sa shore and nakakaantos man po yan sa tinampo. Talaga pong mahiling mo dumana man iba-ibang klase nin basura nagkakaabot duman bakulangan duman sa mismong sulipigadyaragingan po baga sa Esplanade, kundi po sagud po duman sa mga tinampo. Maray na pagkauto kay Sir Ostonal, Mark Ostonal, nakaantabay po una na pagkahapon, kay Sir Alvin Uy, kay Sir June Manzanades, nakaantabay po una na pagkahapon. Kay Sir Aldrin Altesa, Limuel Barliso, Christina Barcelona Perales, kay Ma'am Melanie Mar, kay Sir Driggs Ebrada, kay Sir Norberto Cabildo Altavan, kay Sir Homer Realista Lola, kay Sir Rafi Ebrada, kay Ma'am Kuya Ramiro, sino tong Tina Tanay? Kilala mo to? Tina Tanay, nag-like siya duman sa live kandi sa Jibingunya. Kay Sir Tata Jun Liamen, and then kay Sir Nomer Bruce Torres. Ano pa man Kuya Ramir, pa doon akong maglakaw-lakaw. Harayo pa kaya Kuya Ramir ang sa kuyang destinasyon nguna na pagkahapon. Kay puhan kong makaabot na mga alauna dyan sa Legazpi City Convention Center dahilan so usual po baga na regular na sesyon kansang guni ang panglungsod kan Legazpi, usually pigigibo po yan dyan sa session hall linda sa
laog po kan City Hall. Diyan sa may kanto kan, harang nilang po yan sa may Albay Cathedral. Pero ngunyan po na pagkaaldaw, sabi ba ganing Kuya Al Casubago early morning, al sa balutan mo na sa mga miyembros kang 17th sangguni ang panglungsod. Dahil ta dumani nagigibuhon itong su session ninda, and at the same time sisunod po tulos ka iyan itong su ulat sa bayan ni Alcalde Hisham Ismail. Mga akomplishmento man po iyan kan alkalde katuwang puan man iba-ibang mga departamento sa LGU Legazpi. Sa laog po nin sobra na nga ni sa sanggatos na aldaw na pag-asumir niya sa pwesto bilang alkalde po tabi kan syudad. Asa kuyang kapartner po sa technical si Kuya Ramir Tanay, sa IT si Jerome Nico Martinez, and maray na pag-auto kay Sir Jas Orlai, nakaantabay po ngunyan from Gabawan, Legazpi City. Ilingon mo Kuya Ramir ini si Sir Jas, ang profile picture niya, iba ang radio station, pero nakaantabay digdi sa DCG. Maray na pag-auto po sa imo Sir Jas Orlai. Diyan po sa Gabawan, kan Daraga, Albay. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay